Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdesisyon ni Anthony amapan iti Amerika. Tapno makailiwliwag, iti panag-break da iti sigud, akayan ayat na. Iti sabali a bangir, inyawid ni Victor ni Janice, akayan ayat na, tamasikugan ni Janice. Impapaay nga rod ni Don Roman, dagiti masapsapol ni Janice. Kastamot ten, ti agbalin nga apo ko na. Iti kaadda ni Janice iti mansyon. Kanayon nga agparikot daytoy, gapu iti aramid ni Victor. Ngam saan lataan nagsarsardang ni Don Roman, amangan andingay kan ni Janice. Impakaamo nga rod ni Don Roman kan ni Anthony, ti aramid ni Victor. Gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapuluan. Pamatag, ti ama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga parikot ko ti kabsat mo, Anthony Iho. Madaanan ni ti anak, gamkas jay lata ti aramid na. Kanayon ni ti ayan, dagiti barkada na, katrabiin na sumangsangpet. Saan na pa'y amasikaso ni Janice, iti pa nagpa-check up na? Sino nga ron ti kadkadwa ni Janice, iti pa nagpa-check up na, papa? Ni Doray. Isu ti nagaget amang kadkadwaken kwa na, Iho. Kan tunggal masapul na ti mapanagpa-check up, mangyawat ak matiti kwarta, tapno aday gatang na kadagiti kasapulan na. Apa man namalpas ti saritaan tayo. Awagak ni Manong Victor, papa. Sana mabalin na da kayo latan ti mangipapay ti kasapulan dagiti aginana. Masapul nga muna mati obligasyon na. Sige man nga Rodiho, padasang makasarita ti kabsat mo. Ang pangaasim, tadi mo kumaungungtan. Amangan ngamin no ipapas na ti pungtot na kini Janice. Nakakaasimat no iso ti pangidas alan ni Victor iti pungtot na. Janice, dakulan ta tiyan mo. Umadanin ti panagpasngay mo, balasang ko. Wan nga rod na Doray. Dwalaangan abulan ti Orion. Adda ka din na panunot mo anagan ti anak yo kan ni Sir Victor. Awan pa'y manang. Diyak namin amuno niya ti kayat ni Victor anagan ti anak mi. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Sir Roman inton makita na ti apo ko na. Kun amangan pa'y kitday no agawid ton ni Sir Antonay. Sigurado ang maragsakan ni Sir Roman, Nana. Gapo ta itapay laang, maipapaay na dagiti masapsapol ti anak ko. Ay, uray siyak balasang ko. Ay na, maragsakan akmet. Gaputaad danton maladaga nga aywanak. Apaman ama ipasngay mo ti anak mo. Insan Anthony, nakasaganan ti makan. Umay kan ta makantan. Sige lang inisan, mangan ka laeng. Sa anak pa'y ngamin na mabisin. Kasla na unag ti pampanunutam Adda ka ni napasamak ni Dya Pilipinas? Awan, masanak lang kini papa. Gapotag parparikot kini Manong Victor. Kan ako na pa ngay sukano amin ti mangipapay kadagiti masapsapol ti nobya ni Manong. Ay, anyan. Talaga ngay responsable ni Insan Victor. Kat, anya ngay ti planom Insan. Kasaritam ka di ti kabsat mo? Waninsan, kasaritak ni Manong Victor. Kan kayat konti agsubli Dya Pilipinas. Jak kayat asulwan latan ni papati parikot. May papankin ni Manong Victor. Janice Iha, apay nakariing kapay laeng. Makapadagas kan ka ti agpuyat. Urayak pa'y ngamin na sumangpot ni Victor, sir. Sigurado ang nabartag tumanon dayjay. Saklangan ti manguray kan kuana. Ala, mapan ka ni Jesseled mo. Iti kasta, makainanakan. Okay lang no siya kung timanguray ka ni Victor, sir. Amangan no sumangpot mo tanday dyan ton madamdama. Ala nga rod, sika ti makaamo, Iha. Unay kamutan, Victor. Nabartag ka nagawid iti balay. Amom ka di nga inururay ka asim mangpet.
Awan bibiyang mo no na berte ka kanagawid. Kapay kami nga inururan na nga. Di ka pa'y agyaman, ta inuray ka nagawid. Ikatam ko man ti panagin inom mo. Kasta ka di ti kayat mo makita kan ka ti anak ta, kabayatan ti panagdakkel na. Kayat mo adumakkel nga adayo ti riknana kan ka. Sumarding kan. Nakado pa lang ibagbagam. Kapay nga ngayon tulok mo ngagsikog ka. Sa ita, ikan nakiti problema. Ha? Kung idi kanya kasan na kami abaybayan iti agbalin ng anak ta. Ita, kasta ti aramidam. Di mo pa'y maipaay dagiti kasapulak iti panagpa-check up ko. Pasig amin ati amam ti aggasgastos kan aggatgatang kadagiti masapsapul ko. Awan sir-serbim alalaki. Irresponsable ka talaga. Ano di ko na? May kaman dito. Anay ko, ibatanag. Ang mga noan niya ti mapasamak iti anak ta. Da Victor kan Janice ti mangmangag ko. Kabkabilan samot ni Victor ni Janice. Sir Roman! Rumar kayo kumay ti Seledyo. Kapkabilan ni Sir Victor ni Janice. Sir Roman! Wen, Doray, rumuara kon. Oh, nasken nga nawag ni Victor. Tamangan nuan niya pa iti mapasamak kini Janice. O niya. Agsawa ka pa iti kontra kanyak, ha? Awanan pa'y na mapay. Nagpasiko ka sa kalpasan na bagam nga awan sa serbek. Ay, naglagi pa ma. Nagnomnomar ka maglagi ti kwartak. Isungorot ang nagpasiko ka, kapunta kayat mo di makaraman, iti nasaliwan mo na panagbiag. Rupat kwarta ka, babay. Una yan ti kasta pa nagsasaom kini Janice, Victor. Ha? Kanan niya ti naramid mo kenkwana. Apaya kasta ti langana. Pasol naman lang, no? Apaya kasta tinaganap na, papa. Agas niyo. Imbaga nakitin nga awan sir serbik. Apay nga tulok na nagsikog. Sa itay, baga na nga awan sir serbik. Ala, maturog kan, Victor. Agsarita tanto intun bigat. Apaman na mausawan ka. Doray, iban mo ba lang ni Janice iti bangi raseled. Kanagasam, dagiti garungyad na. Wen, sir. Ala, umay kan balasang ko. Mapankan iti bangir asilid. Itatanausawan ka. Kaya't kakasarita, may papan iti naramid mo iti rabi. Papa, Amum ka diya nalaos ti sangit ni Janice, gapu ka dagiti agkakasakit nga imbagbagam ken kuana. puno mo nagtimbagbagak. Amo na ngamin ang nasaliwanwan ti panagbiag tayo. Isa da dyan, nagpasikog. Sa ita, ibaga na nga awan sir serbik, nga irresponsable ak. Rupat kwarta kit ya babae ah. Talaga bastos ka nga anak. No sermonan dakla ang gapukan Janice. Nasaysayat lang ang nuput din tayo na ito asaritaan, papa. Day talag sermon ti raramidin nyo. Buisit kit deti kasto ya paragbiag. Nana Doray, inton madanon ti aldaw ti panagpasngay ko. Adala ang dito'y cabinet dagiti masapsapol para iti maladaga. Kompleto amin ang dagita. Ay na, talaga mo't nga excited ka na makakita iti anak mo, balasang ko. Agasam, talaga nga insagana mo undag iti kagawaan ni Bebe. Tap nga awan ton ti parekotyo, Nana. Nana, noon yan tuman bilang ti mapasamak kanyak iti panagpasngay ko. Da kayon to kuman kada Sir Roman ti makaamu iti anak ko. Saan yun to kumaabaybayan? Hindi. Apay akas tamot tanti ibagbagam ngay. Saan tayo ngamin nga amo noon yan to ti mapasamak kanyak, Nana? Basta, di yun to baybayan ti anak ko. Noon nakat irresponsable matngarod ni Victor. Hindi mo ngamin panunutan nga at mapasamak ka iti panagpasngay mo. Ikararag tayo kit day, asapay ko matanasalon at kayon to nga gina. Kan di mo panunutan nga dadakas ang mapasamak ka, Janice.
Kasta tinakunakan ka ni Janice, Doray? Wen sir, datayon to kano ti makaam mo iti anak da ken ni Sir Victor. No bilang ta da mapasamak ken kuana iti panagpas ngay na. Ne. Amangan met no da marikrik na ni Janice, ngem sana lang ibagbaga kada tayo. Ay kastamot laeng ti adda iti panunot ko, Sir Roman. Anggam, naragsak met no kas di akasarsaritak. Nga uray no agparparikot ka ni Sir Victor. Ala, bayam, kasaritak to ni Janice. Inton bigat gaya man ti flight mo nga agsubli ija Pilipinas. When insan, mariknak nga nakasapulan nak ni Papa. Iso nagdesisyon ako nga agawid ija Pilipinas. Ket, kumusta mat ng tipusom? Saan mo ka din ang malaglagip ti ex mo? Ay, aklo nak insan. Malaglagip ko pa lang tinapalabas. Ang aman niya nga rod. Talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Agpakabisi akto langan ijay Pilipinas. Into na da ako ni Jay. Ken maysa. Adan tumatan ka anak kak aliwliwak. Tapno malipata kung ti pan nakapasakit ko gapo kinayat. Pakumusta anak tulangan ka ni Tito Roman? Barang makaawi dak tumat ija Pilipinas. Oo, Anthony Iho, nasayaat mata nagsublikan dito Pilipinas. Apay adi mo imbagbaga nga agsublikan. Iti kasta, nasukon ka kumay sa airport. Kaya't kayo nga minasurprisahan, Papa. Iso adya kon imbagbaga kada kayo ti panagawid ko. Kaya't, kumusta kayo matan dito yung mansyon? Nasayaat lata mo diho. Awan kayam, umadanin ti panagpas ngay ni Janice. Makita tanto matan ti ka anakam. Sa dino nga rod ti ayan ni Manong Victor ita. Rumbang ko mabambantayan na ni Janice. Gaputa amangan no agpasngayan iti anyaman nga oras. Adaman na itayan dagiti barkada na. Kan sigurado arabiin to na sumangpet dayjay. Bayan nyo, Papa. Kasaritak to ni Manong Victor. Saan ang mabalin ti kastoy nga aramidan na? Ay na, nagadumot ng dagiti pasarabom kanyak, Sir Anthony. Ada pa'y kabarbaro alupot kan sapatos ko. Para kada kayo amin dagita, Manang Doray. Ay na, Kas panagyaman ko dayta kada kayo. Gaputada kayo latang agsirserbi kada kami. saan lang amin nga amo ti pangibilbila nga kada kayo, sir. No di kat kapamilya, gaputa nagsingpet kayo mat kanyak. Manang, manipod ita. Di da ko nawagan iti sir. Anthony, kung ayulat tang kanyak. Gaputa kasla ina kayo maten. Ay, sige no kastati ko na barok. Kat agyaman hak unay iti kinasayaat mo kanyak. Da kayo kan ni Sir Roman. Si kagayam ti kabsat ni Victor. Maragsakan ak amakamamukan ka, Anthony. Oray siya, Janice. Maragsakan ak amakamamukan ka. Kaya't ko lang ti akid daw kan ka iti dispensa. Gapo ka dagiti madi nga ipakpakita ken ka ni Manong Victor. Oray ni Papa. Talagang agparikot matlaan ken kuana. Awan ti rombang nga ikidawam iti dispensa. Agyaman akit di ka ni papayo. Gaputa iso ti mangipapaay kadagiti amin nakasapulak. Mababainak nga roodon kan kuana. Gaputa, nagsaya at unay. Anay ko. Oh, apa yun, Janice? Anya ti mapaspasamakan ka? Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aga na kaksan. Anay. Manang Doray, umay kayo kumaditoy. Nasken nga ipantan ni Janice ija ospital. Anthony Iho, sa akong timang imaneho iti kotse. Naska na maipanadagos ni Janice ija ospital. Saanin, Papa? Siya akong tiagmaneho. Ang mga numabannog kayo laang. Ang amiho, kagap-gapom lang iti biyahe. Ang mga nabannog ka pa'y laeng. Didak pakadanagan, Papa. Ala, mapantayon ija ospital. Kumusta nga tan ni Janice?
Nakapagpas ngay ngatan, sir. Di tayo payam mo, Doray. Urayan tayo lang ang ti doktora na nga si kasukan kwa na. Papa, imatyo ka di ti cellphone nyo. Wan, iho. Apay ka di? Buludag ko mati cellphone nyo, Papa. Awagak ni Manong Victor. Rumbang ko mga hadda dito eh. Saan laaday ta makibarbarkada ti aramidan na? Talaga nga irresponsable day dya kabsat ko. Oh, sige, iho. Adto'y ti cellphone ko. Awagam ti kabsat mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas na napauluan. Pamatag, ti ama. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.